Молодые молодым. Это семинар в формате живого общения. Молодые педагоги школы расскажут о профессиональных приемах, о том, как все успевать и при этом не забыть о себе. Молодые молодым. Эйэлээх эҕэрдэ дорҕоонноох доробу олохтун күндү көрөөччүлэр, мин аатым Жирков Вячеслав Евгеньевич, мин Нам иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар педагог-организаторынан үлэлиибин. Мин санаабар хас биирдии учуутал, хас биирдии киһи бэйэтигэр чугас сытар, бэйэтэ сөбүлүүр дьарыктаах буолар. Бу эбэһээт бэйэтэ үөрэтэр предмет эрэ диэн буолбатах, онтон ураты атын да эйгэҕэ сыһыаннаах буолуон сөп. Мин бэйэм уруккаттан КВН диэн оонньууну сэҥээрэбин. КВН диэни бука бары билэбит, үгүс эдэр ыччат сөбүлүүр оонньуута. Нууччалыыта клуб веселых и находчивых диэн буолар. Ол аата тугуй? Ол аата бу оонньууга бэһиэлэй эрэ буолбакка, булугас уонна сытыы өйдөөх буолуохха наада. Устудьуоннуу да сылдьан, оскуолаҕа да сылдьан мин бу оонньууга көхтөөхтүк уонна ситиһиилээхтик оонньообутум. Уонна үөрэхпин бүтэрэн, оскуолаҕа үлэлии кэлэн баран миэхэ өйбөр маннык ыйытыы үөскээбитэ. Оҕону иитэргэ, үөрэтэргэ, сайыннарарга ханнык хайысханы тутустахпына мин таба тайаныахпыный уонна оҕону мин туохха үөрэтиэхпин сөбүй? Ол сылтан мин бу оскуолабар Саха КВН оскуолата диэн куруһуогу үлэлэтэн саҕалаан барбытым. Ол туһунан мин эһиэхэ кылгастык сырдатан уонна кэпсээн ылыам. Бардыбыт. Аан маҥнайгынан үлэм сыалын торумнаабытым уонна соруктары туруортаабытым. Салгыы реклама ыытан, баҕалаах оҕолору мунньубутум. Онтон били кистэлэҥ талааннаах дии санаабыт оҕолорбун, били бээлэрни үөлээннээх икки киирбит-тахсыбыт, үөрбүт-көппүт, дьээбэлээх-хооболоох оҕолорго бэйэм чугаһааммын, куруһуокпар киллэртээбитим. Дьэ онтон оҕолорбун саастарынан көрөммүн, группаларынан арааттааммын, КВН диэн оонньууга маҥнайгы хартыыларын үктэппитим. Үөрэтэрбэр оҕолорбор доҕор-атас табаарыс курдук сыһыаннаһабын, оччоҕуна оҕо быдан түргэнник арыллар, кыбыстыбакка уонна толлубакка. Гынан баран, барытын оттомноохтук, үөрэнээччи учууталы кытары хайдах сыһыаныахтааҕын эмиэ умнубаппын. Куруһуогум нэдиэлэ хас биирдии группаҕа үстүүтэ буолар. Бастаан оҕолорбун мунньан баран, КВН диэн тугун, КВН диэн хайдаҕын быһаарабын, дьиэҕэ үлэлэригэр биллэр КВН видеоларын көрүн диэн этэбин уонна аныгыскы дьарыкка ол видеоны кэпсэттэрэбин. Уонна бары олороммут ол видеоны ырытабыт, хас биирдии хайдах шутка айыллыбытын быһаарсабыт. Онтон аргайдык көрүдьүөстэри, шуткалары толкуйдуурга, сыанаҕа хайдах сөпкө туттарга-хаптарга үөрэтэбит. Ол кэннэ барыларын тус-туспа хамаандаҕа араартаан, бэйэлэрин хамаандаларын ааттарын толкуйдатан, оскуолабыт иһигэр сэтинньи, ноябрь ыйга буолар бастакы күрэхтэһиибитигэр бэлэмнэнэбит. Оҕолорум ыарырҕаппаттарын курдук гына бастакы күрэхтэһиибитин икки эрэ түһүмэхтээх оҥоробут. Бастакынан бэйэни билиһиннэрии нууччалыыта приветствие, иккиһинэн биатлон. Бэйэни билиһиннэрии диэн хамаандалар бэйэлэрин көрүдьүөстүк, көрдөөхтүк уонна көхтөөхтүк билиһиннэриэхтээхтэр. Биатлон диэн түһүмэххэ хамаандалар хапытааннара эрдэ суруллубут, толкуйдаммыт иккилии көрүдьүөстэри, шуткалары ааҕаллар. Эргиир аайы сыппах, ол эбэтэр мөлтөх шуткалаах хамаанда тураан иһэр. Онтон дьэ ол күрэхтэһии кэннэ оҕолорбун көрөммүн, сыаналааммын оскуола сборнайын оҥоробун. Дьэ уонна ол сборнайынан күүскэ бэлэмнэнэммит, араас улуустааҕы, региональнай, республиканскай күрэхтэһиилэргэ бэлэмнэнэбит. Биллэн турар, манна күүскэ төрөппүттэри кытары сөптөөх үлэни ыытыахха наада. Тоҕо диэтэр, сыана тахсан артыыстыыр, дьону күллэрэр, бэйэни арыйарга маҥнайгы хардыыны оҥорор төһөлөөх курдук уустугун, ыараханын, хомойуох иһин хас биирдии киһи өйдөөбөт. Хас биирдии сыанаҕа тахсыы, саҥарыы, ити барыта күүстээх өй үлэтэ, дириҥ толкуй тобула буолар. Биллэн турар, ити барыта элбэх дьарыгы эрэйэр. Онтон ол дьарыктар, ол репетициялар элбэх бириэмэни сииллэр. Ону сорох төрөппүттэр бастаан өйдөөбөттөр. КВН диэни көннөрү таах мээнэ күлүү-элэк гына өйдүүллэр. Кэлин оҕолорун ситиһиилэрин, оҕолоро үчүгэй өттүгэр уларыйбыттарын көрөннөр, өйүүллэр, өйдүүллэр. Ону өйдүөхтэригэр дылы, олох ыарахан бириэмэ. Онон кытаатыахха наада. Онтон сборнайга киирбэтэх оҕолорбор таах мээнэ сылдьыбаттарын гына муус устар ый бүтүүтэ эмиэ оскуола иһинээҕи КВН күрэҕин оҥоробун. Ол онно уже наставник быһыытынан хамаандалары сборнай оҕолоро бэлэмнииллэр. Ити ньыма оҕо оҕоҕо диэн буолар. Ол бэлэмнииллэригэр сборнайга баар оҕолорум өссө сайдаллар. Тоҕо диэтэр уже бэйэлэрин иккитилэрин киирсэллэр. Оҕолору бэлэмнээннэр, дьарыктааннар бэйэлэрэ Өссө уопутураллар, өссө сайдаллар. КВН чаһыгар улааталлар. Дьэ онтон ол күрэх кэннэ олорбун барыларын мунньаммын, бары бииргэ үчүгэйдик олороммут, үөрэммит-көтөммүт, сылбыт хайдах ааспытын кэпсэтэбит. Ким тугу саҥаны билбитин, ким туох өттүгэр сайдыбытын, ким туох сыһыан оҥорбутун барытын ырытабыт. Ити уопсай аата разбор полетов диэн буолар. Дьэ, ол кэнниттэн биһиги аныгыскы сезоҥҥа дылы макаалаһабыт. Онтон билигин иитиллээччилэрим санааларын истиэхэйин. Приветтери, мин аатым Петров Эдик диэн. Саха кылын олуһун элбэх элбэҕи биэрбитэ миэхэ. Элбэх доҕору, сценаттан куттаммат уонна любой компания маннык киирэммин биир тема кыттыһыахпын хайам да доҕорбор хомолто буллаҕына мин киниэхэ настроениетын көтөҕөн биэриэхпин олуһун диэн үчүгэй. Бу ровно студенныы бараары дьабын, онно студенныы барарбар оҕолору кытта билсэрбэр олуһун наадалаах буолар. Уонна этиэхпин баҕарабын диэн саха КВН олох наадалаах буолуохха. Киһини көрүсүбээҕэр эрэллээх оҥорор. Здраволорун, мин аатым Сергучев Давид диэн, мин саха КВН кружогар сылдьабын. Саха КВН туу биэрдэ Саха КВН миэхэ элбэҕи биэрдэ. Сценаҕа кыбыстыбаккаҕа, элбэх доҕоттору кытта билсиһэн, дьоннортон кыбыстыбакка, сценаҕа хайдах турарга, сценаны хайдах чувствуйдуурга, дьоннор хайдах реагируйдуурга, например, мен хайдах кыбыстар этим, хайдах шуткалыырга, например, онно билигин была туох кыбыстыбакка сразу шуткалыахпын сөп. А так хаха кыбан олар мен кыбыстан диэмэн. Всем привет, меня зовут Маслов Кирилл, я из команды Саха КВН Оҕолор. Что мне дал КВН? КВН мне очень много что дал, что мне пригодится в дальнейшем, и на данный момент это тоже этим я пользуюсь. Он мне дал знания якутского языка, очень много, большое общение, ну, круг общения у меня увеличился, харизму хорошую. Я перестал стесняться при людях, потому что раньше я очень часто стеснялся, например, в открытую пошутить. А сейчас мне особо это не представляет трудности. Онно биирдээхтиэхпин баҕарабын, саха КВН миэхэ үчүгэйдик саха тылы үөрэппитэ. Хочу сказать напоследок, саха КВН өрүү баар буол, өрүү баар буол, саха КВН. Уонна түмүкпэр этиэм этэ, бу Саха КВН оскуолата диэн куруһуок оҕону санаатын таба этэргэ, кыбыстыбат буоларга, киһини кытта биир тыл буларга, сыана тахсан сөптөөхтүк туттарга-хаптарга, саҥарарга, хамаандаҕа үлэлииргэ, уратытык уонна кылгастык толкуйдуурга үөрэтэр. Ити барыта 4К компетенция диэн буолар. Билиҥҥи 21 үйэ киһитигэр наһаа наадалаах компетенция. Онон күндү көрөөччүлэр саҥаны тобулан, элбэҕи билэн-көрөн, сайдан, тупсан иһин киһи оҕолору кытта үлэлээтэҕинэ оҕолору кытта тэҥҥэ сайдар уонна тупсар. Уонна самое главное, оҕолору кытта үлэҕэ болҕомтоҕутун ордук истиҥ сыһыаҥҥа уураргытын умнуман. Дьэ оҕолор, саҥа кымын! Өрүү баар буол! Өрүү баар буол! Саҥа кымын! Өскөтүн тоҕо эмит ыйытыылаах буоллаххытына, баһаалыста комментарийдарга ыйытыҥ, барытыгар хайаан да эппиэттиэм. Ролигы сөбүлээбит буоллаххытына, лайкта баттан, каналбытыгар подпискаланын, аныгыскы выпусктары куоттарбат гына колокольчикта туруорун. Бары үчүгэйи, кэрэни, эйэни, сырдыгы. Үчүгэй баайдык!